Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa na'udzu billah min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala thumma amma ba'du. Pagi hari ini kita akan membaca surah Al-Baqarah ayat 239. Kita baca dahulu ayat ini ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama 'allamakum fadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Fa in khiftum, jika kamu dalam keadaan takut ataupun bahaya, sama ada dari musuh atau dari binatang buas atau dari apa-apa sahaja yang akan membahayakan diri kamu. Dan takut ini merujuk kepada individu itu kerana keadaan. Farijalan, maka salatlah sambil berjalan. Rijalan jama' atau plural dari rajilun. Rajala yarjulu. Okey, rajulun, rajil, orang yang berjalan. Berjalan tentu pakai kaki, yang punya kaki ya, umumnya punya kaki insya-Allah. So maka kaki itu disebut rijlun. Ra-nya berbaris di bawah. Ra baris di bawah, jimnya huruf mati, lam baris dua di hadapan. Rijlun maknanya kaki. Kemudian kalau rajulun, maka beza ininya apa barisan saya. Rajulun maknanya lelaki. Okay. Pluralnya rijalun. Rajulun, rijalun. Nah, di sini rijalan dalam keadaan berjalan pakai rijlun, pakai kaki. Baik. Jadi farijalan, maka salatlah sambil berjalan. Rijalan di sini bermakna musyatan. Masya, yamshi, masyun atau musyatun. Mim shin alif ta bulat. Musyatun. Maka salatlah sambil berjalan. Atau rukbana. Atau rukbana. Rukbanan jama' dari rakibun. Ra alif kaf ba. Rakibun, orang yang menaiki kendaraan. Dari rakiba yarkabu, rukubun, orang yang rutwatnya rukubun.
Rakiba yarkabu rukubun. Orang yang berkendaraan disebut rakibun, pakai kaf ya, rakibun. Dan kendaraan disebut markabun, mim ra kaf ba. Markabun maknanya kendaraan. Okey. Tayyib, fa rukbana. Maka salatlah dengan cara berkendaraan menurut keadaan, bagaimanapun juga keadaannya, sama ada menghadap kiblat ataupun tidak. Dan untuk rukunya hanya pakai isyarat, begitu juga sujud menurut mazhab Imam Syafi'i rahimahullah. Baik, itu kalimah rukbana. Kemudian fa iza amiltum, kemudian apabila kamu telah aman daripada bahaya ataupun daripada khauf, daripada ketakutan. Amintum dari amina, dia telah takut. Kalau kamu anta aminta, kalau untuk perempuan aminti, seorang ramai amintum, kamu aman. Dari kalimah iman juga, amina ya'manu, amanun itu bahasa Arab aman. Okey, atau amnun ataupun amanah atau iman, itu rutubnya. Fa iza amintum, amina ya'manu amnun ataupun amanah atau iman. Itu rutubah dari amina ya'manu, amnun, amanah ataupun iman. Itu rutubahnya dari kalimah amina ya'manu. Kalau orang yang beriman dan hidupnya akan beraman, dan orang lain pun akan rasa aman. Nah, orang yang beriman mu'taman, dapat dipercayai. Oleh itu kata Rasul, la imana liman la amanata lahu. Tiada iman bagi yang tidak boleh dipercayai. Nah, salah satu ciri dan sifat orang munafik ialah idza tumina khana. Bila diberi amanah, dia khianat. Itu bezanya orang munafik dengan orang mukmin. Sedangkan orang mukmin dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-8 disebut oleh Allah walladzina ala ahdihim wa amanatihim ra'un. Itu dalam surah 23 ayat 8. Kaifa idza amintum fadhkurullah, maka sebutlah Allah. Ayat di sini maknanya sallu, salatlah kamu, salatlah seperti mana Allah telah mengajarkan kepada kamu bagaimana cara menunaikan salat di waktu aman. Maka tunaikanlah segala fardu, syarat dan hak salat secara sempurna. Atau ada juga mufassir mengatakan fadhkuru ay fashkuru, bersyukurlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai nikmat yang dikurniakan kepada kamu. Antara lain di sini ialah cara menunaikan salat di ketika dalam keadaan bahaya atau takut. Allah memberi rukhsah, memberi facility dan keringanan. Kama 'allamakum, seperti mana Allah mengajar kamu sekalian, ya, seperti mana Allah telah mengajarkan kamu ma lam takunu ta'lamun, apa yang belum kamu ketahui. Baik.
So inilah ayat yang makna ayat yang ke 239. Taib. Ayat ini ada hubung kait dengan ayat yang sebelumnya, iaitu perintah untuk menjaga, memelihara dan melaksanakan ibadah salat. Taib. Dan semua kita tahu bahawa salat difardukan Allah kepada Rasul pada peristiwa Mi'raj. Okay, yang hari ini orang Selangor cuti ya? Tak ada. Anak saya cuti sekolah. Oh begitu. Baik. Ala kulli hal, sekarang katanya 27 hari bulan Rajab ya. Yakni Isra dan Mi'raj sikitlah kita dipaparkan oleh Allah dalam surah 17 ayat yang pertama kan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Itu tentang Isra, perjalanan di waktu malam Rasulullah dari mana itu? Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestin. Kemudian tentang Mi'raj, Mi'rajul Rasul juga disebut di dalam Al-Quran surah yang ke 53, surah 53, mula ayat yang pertama sehinggalah ayat yang ke-18. Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Ini tentang Mi'rajul Rasul dari Masjidil Aqsa naik ke atas hingga ke Sidratul Muntaha dan berjumpa dengan Allah. Jadi Allah itu ada di atas. Buktinya apa? Rasulullah Mi'raj ke mana? Ke bawah ke atas? Ke atas. Berjumpa dengan Allah. Kita mafhum kata-kata atas. Apa hakikatnya? Bagaimana hakikatnya? Allah lebih mengetahui. Kerana itu di awal ayat tadi surah 17 Allah memulakan ayat itu dengan bertasbih. Subhanalladzi asra. Kata para ahli tafsir, apabila ada ayat Al-Quranul Karim, surah-surah di dalam Al-Quran yang diawali dengan tasbih, maka Allah akan menjelaskan ada perkara-perkara yang tidak dapat
dicerna dan difikirkan oleh akal manusia yang cetek. Dan Allah akan memberitahukan perkara-perkara yang luar biasa, mesti diimani. Oleh itu apabila perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hanya lailan, lailan itu hanya sebahagian daripada malam, kerana Allah menggunakan indefinite word. Okay, jika sekiranya Allah menggunakan al-lail, mungkin saja dia the whole night, tetapi ini maksudnya ialah hanya lailan, part of night. That is why orang rasa heran kan. Kalau tidak mengherankan, maka tentu saja bukan lagi satu mukjizat. Itu adalah satu mukjizat yang Allah berikan kepada Rasulullah SAW. Yang penting apa apa yang dibawa oleh Rasul dari perjalanan Isra dan Mi'raj itu. Yang Rasulullah bawa ialah Allah mewajibkan kepadanya salat yang pada asalnya 50 waktu, dan kemudian dikurangi dengan rahmat Allah tinggal 5 waktu. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Rasulullah, dan Rasulullah memberitahukan kepada kita, ini hadis qudsi, ya Muhammad, hiya khamsun, dia practically memang 5 waktu, wa hunna khamsuna, tapi sebenarnya dia 50. Apanya? Pahalanya. Walaupun practically salat fardu itu 5 waktu, tapi dilipat gandakan oleh Allah pahalanya sama dengan menunaikan salat itu 50 waktu seperti mana kali pertama Allah memfardukan. La yubaddalul qawlu ladayya, Allah berfirman, tidak ada perubahan pada ketetapan aku itu. Jadi setiap satu hasanah dilipat gandakan pahalanya 10, 5 waktu sama dengan 50. So itu tentang kepentingan salat. Dan di masyarakat kita meraihkan yang hari Isra dan Mi'raj, tapi duka cita walaupun kita raikan Isra Mi'raj tiap tahun, nampaknya tiap tahun pula makin ramai orang yang tidak salat. Makin ramai yang salat atau yang tidak salat. Saya tidak punya kajian lah, tapi aneh dan pelik, sekalipun kita meraikannya, bahkan mungkin tempat tertentu, orang tertentu cuti pada hari ini, pada hari 27 bulan Rajab ini, tapi mereka yang tidak salat begitu ramai sekali. Jadi sekedar diceritakanlah setiap peristiwa Isra Mi'raj, bukan kita diceritakan, diulang-ulang tiap tahun, tapi ternyata masih ramai orang yang tidak salat. Nah, di sini perlunya ada ulul amri yang akan menguat kuasakan kewajiban itu. Dulu kalau anda masih ingat, kita pernah merujuk surah Al-Hajj ayat 41. Antara kewajiban utama ulul amri pemerintah Islam ialah mendirikan salat. Surah 22 ayat 41. Alladzina immakkannahum fil ardi aqamus salah, itu ayatnya. Surah 22 ayat yang ke-41. Alladzina immakkannahum fil ardi, yaitu orang-orang yang apabila kami beri kedudukan, kuasa menjadi pemerintah di atas muka bumi, apa yang mereka buat? Aqamus salah, mendirikan salat, bukan hanya untuk diri mereka sebagai individu muslim, tetapi mentarbiyah masyarakat muslim untuk menjaga salat. Dan mesti diadakan undang-undang kecil, enactment ke whatever kita sebut, bagi memberi penalti kepada sesiapa yang meninggalkan salat. Kerana menurut para ulama kita, bahawa siapa yang meninggalkan salat dengan sengaja, hukumnya mesti dibunuh, halal darahnya. Itu salah satu pandangan Imam Syafi'i. Pandangan dan mazhab Imam Syafi'i yang ini nih mungkin tidak disampaikan ke kita oleh ayah dan ibu saya. Saya tak tahu ayah dan ibu anda. Jadi maka itu ramai orang yang tidak salat.
Ya, Nabi SAW ada menyebut dalam satu hadis yang pernah kita baca, salah satu hadis 40 Nawawi, umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Aku diperintah oleh Allah untuk memerangi manusia sehinggalah mereka mengucap syahadatain. Dan apabila mereka sudah mengucap syahadatain, lalu Allah memfardukan kepada mereka salat 5 waktu. Apabila mereka sudah mengucap, lalu mengucap syahadatain, kemudian mendirikan salat, mengeluarkan zakat, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, maka terjagalah, terpeliharalah daripadaku darah dan harta mereka, illa bihaqqil Islam, melainkan kerana sebab hak Islam, wa hisabuhum 'ala Allah, dan hisab mereka terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Abu Bakar As-Siddiq ketika menjadi khalifatul Rasul, ada orang-orang yang tidak mau memberi zakat, menunaikan zakat. Lalu beliau memerangi mereka, sehingga kan Umar pada kali pertama tidak setuju. Kenapa anda memerangi, membunuh orang yang sudah mengucap 2 kalimat syahadah? Lalu Abu Bakar membacakan hadis itu kepada Umar. Kata Abu Bakar, wallahi aku tidak akan membiarkan orang yang memisahkan zakat daripada salat. Bagaimana kalau orang yang memisahkan salat dari syahadatain? Padahal Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis yang sahih, diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan juga ashabus sunan yang lainnya daripada Buraidah radhiyallahu anhu, katanya saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-ahdul ladzi bainana wa bainakum as-salah. Yang membezakan antara kita, okey, al-ahdul ladzi bainana wa bainahum, yang membezakan antara kita dengan mereka, maksud mereka itu non muslim, ialah salat. Faman tarakaha faqad kafara. Barang siapa yang meninggalkannya, maka sungguh ia telah menjadi seorang kafir. Itu riwayat Imam Ahmad dan ashabus sunan yang lainnya. Sementara Imam Ahmad juga meriwayatkan, demikian juga Imam At-Tabarani, semoga Allah merahmati keduanya, daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, disebutkan tentang salat ni, antara lain, man hafaza 'alaiha kanat lahu nura wa burhana yauma wa najatan yaumal qiyamah. Barang siapa yang menjaga, memelihara salat, kanat, maka salat itu akan menjadi nur baginya, cahaya. Keduanya menjadi burhan, bukti baginya bahawa dia seorang mukmin. Ketiganya wa najatan, dan akan menyelamatkan dia dari azab Allah pada hari kiamat nanti. Itu kehebatan salat. Kalau salat itu ditunaikan secara berterusan, maka ia akan menjadi nur, menjadi burhan dan penyelamat seseorang daripada azab Allah Subhanahu wa taala pada yaumul qiyamah. Sebaliknya, wa man lam yuhafiz 'alaiha, barang siapa yang tidak menjaga dan memeliharanya, lam takun lahu nura, maka dia tidak ada cahaya baginya, tidak ada bukti baginya, dan ia tidak akan selamat daripada azab Allah. Wa kana yaumul qiyamah, dan nanti orang itu yang menegakkan salat pada hari kiamat akan digabungkan, dikumpulkan oleh Allah bersama Qarun. Siapa yang tak kenal Qarun? Bersama Fir'aun, bersama Haman, bersama Ubay bin Khalaf. Satu geng dengan nama-nama selebriti Al-Quran, tapi yang di mal'un, yang dikutuk oleh Allah. Na'udzubillah min dzalik. Qarun, apa penyebabnya? Kekayaan. Antara faktor orang meninggalkan salat, sibuk dengan harta dan dunianya. Antaranya lah. Nah, sibuk mencari harta, orang lupa salat. Ada tak hari ini yang sibuk berniaga dan lupa salat? Ramai. Tidak hanya di pasar malam kan?
pasal pagi, pasal siang dan sebagainya. Kemudian antara faktor orang meninggalkan salat ialah kerana kuasa yang ada, pangkat yang ada. Itu yang ada pada Fir'aun, kerana pangkat, kuasa yang ada. Na'udzubillah min dzalik. Ada dan ramai penguasa, sehingga hari ini kadang-kadang ia menjadi satu keheranan. Kadang-kala kalau ada orang yang besar rajin menunaikan salat secara berjamaah, mesti jadi komen orang ramai, subhanallah, ya Rabb, si fulan ini, dia ni orang besar tapi salatnya hari-hari sangat rajin dan berjamaah. Betul? Biasa dengar begitu. Berbanding dengan Cik Mat yang hari-hari tinggal di masjid, tidur di masjid, mandi di masjid, of course salat di masjid, makan di masjid. Ada komen tak ada orang ramai, hebatnya Cik Mat ni? Tak ada. Nah, itu satu gambaran. Taib. Pengalaman lah kalau ada lunch time kuliah umpamanya, yang turun dengan kuliah dan salat berjamaah umumnya yang lain. Yang orang-orang besar itu jarang nampak. Padahal bila orang besar itu turun, maka anak buah pun akan ikut. Satu kementerian dahulu ada KSU-nya, rajin sekali. Tiap kali saya datang, dia akan, kadang-kadang dia sudah duduk sebelum saya sampai, sudah ada di situ. So yang lain, Datuk pun ada di situ, semua turun. Dia dapat pahala, dan pahala dari seramai anak buahnya yang ikut. Maka penuhlah surau itu. Itu kesan ataupun pengaruh ya orang besar. Kalau ia melakukan kebaikan dan diikuti oleh orang lain, maka dia mendapat pahala, dan pahala yang mengikutinya tanpa mengurangi pahala mereka sedikit pun. Itu bertuahnya jadi Samwan berbanding dengan Safwan. So ada beza di situ. Tapi ada kalanya orang selepas dia tidak ada kuasa baru dia datang ya untuk melakukan kebaikan. Ketika itu barangkali orang pun tidak akan mengikuti dia sebab pengaruhnya sudah tidak ada, sudah kurang ya. Kadang-kadang orang nak mendekati dia pun mungkin tidak mau ya. Sana jumpa saya adalah jumpa di satu masjid, ex mantan menteri duduk sendiri merenung aja. Tak ada orang yang mendatangi beliau nak salam seperti atau nak minta tanda tangan seperti dulu lah. Okey. Kesian. Itu saya pernah melihat di masjid 2-3 orang ex mantan menteri yang hebat. Itu bukan di sini ya, di negara antah berantah. Kemudian siapa tadi? Haman. Siapa yang tak kenal Haman? Haman ini menteri JKR di zaman Fir'aun, dan pengampu. Ini Haman, pembodek. Siapa yang tak kenal Haman ya? Dan kemudian Ubay bin Khalaf, salah satu di antara tokoh musyrikin Makkah dan musuh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ubay bin Khalaf yang selalu memusuhi Rasul, membenci Rasul, dengki, bahkan inilah antara orang yang pernah melemparkan perut unta dan ditoreh isinya, dilemparkan kepada baginda Rasulullah SAW yang sedang sujud ya. Dan kemudian pernah pula mencekik Rasul dengan kainnya ketika Rasulullah sedang salat. Ini Ubay bin Khalaf yang juga dalam satu peristiwa dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa seketul tulang manusia yang sudah meninggal dunia, dan dia banting tulang itu di depan Nabi dengan berkata, "May yuhyil 'idhama wa hiya ramim." Kemudian Allah menyuruh Rasul untuk menjawab, "Qul." Apa ayatnya? Lupa saya. Okey, yuhyiha alladhi anshaha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Okey, itu merujuk pada Ubay bin Khalaf, na'udzubillah min dzalik. Dan apa kesan kesan buruk dari meninggalkan salat? Apa kesannya? Okey, yang pertama, sudah pasti akan berlaku berbagai keruntuhan moral, akan berleluasalah perbuatan fahsya dan mungkar. Pasti itu. Kalau salat ditinggalkan, kesan syar'inya pasti akan merebak dan berlaku secara berleluasa perbuatan fahsya dan mungkar. Fahsya ada hubung kait dengan pergaulan bebas, yang membawa kepada berlakunya sexual interact,
Dan hari ini kita sedang menghadapinya. Program-program pergaulan bebas ditaja, baik oleh penaja yang formal atau yang tidak formal. Dari pergaulan bebas itu membawa kepada berlakunya fahsya tadi, iaitu membawa kepada berlakunya sexual interact. Maka kesannya apa? Nah, hari-harilah kita mendengar atau membaca dalam akhbar bayi dibuang di merata-rata tempat. Kemudian ada pula keluarga ataupun sesiapa yang disebut bahasa Melayunya penyumbang mahram. Orang lain menyumbang apa, dia menyumbang apa. Berlakulah dekadensi moral hari ini akibat daripada meninggalkan salat. Perbuatan kemungkaran sudah barang tentu. Berbagai-bagai jenis mungkarat sedang melanda masyarakat akibat dari meninggalkan salat. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salah. Kalau salat sudah disia-siakan, pasti wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya. Itu dalam surah 19. Dia cari yang ada tandanya. Warna kuning ke merah dia carilah. Surah 19. Surah Maryam. Cari ayat. Fa khalafa min, terima kasih. Ayat 59, mudah kan mencarinya karena sudah ada tandanya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salah. Nah, hari ini, generasi hari ini, orang meninggalkan salat itu tidak merasa salah, walaupun meraihkan Isra Mi'raj, diraihkan pada peringkat mungkin kebangsaan, peringkat negeri, daerah dan sebagainya. Sudah adalah orang yang menghubungi minggu lepas dan semalam, maka minta saya supaya bagi ceramah Isra Mi'raj. Saya kata sudah berpuluh tahun itu. Untuk apa? Itu hanya ritual dan ritual saja, meraihkan. Untuk apa? Dia kata akan dihadiri oleh YB Fulan, ahli MP. Tak apa, saya kata tak apalah, saya tak ada masa. Tak ada guna, itu hanya sekadar ritual dan ritual. Jangan-jangan orang yang meraihkannya mungkin tidak salat. Itu yang kita bimbang. Wattaba'us syahwat. Kalau salat ditinggalkan, maka pasti akan memperturutkan hawa nafsu. Kemudian kesan berikutnya, kesan buruk apabila salat ditinggalkan akan zuhurul khianat, perbuatan khianat akan menjadi-jadi. Berlaku tak hari ini? Diam aja nampaknya tak berlaku lah, alhamdulillah. Orang berkhianat hari ini, dahsyat perbuatan khianat, berlaku hampir pada setiap aspek kehidupan, sehingga sampai ke peringkat ada kalanya muslim dengan muslim tidak saling mempercayai. Sudah khianat. Dan orang sekarang, na'udzubillah, sebagian orang melakukan khianat dia selamba aja. Na'udzubillah. Orang yang amanah dianggap gila. Orang yang khianat dibagi pengat. Itu berlaku. Itu berlaku. Sahabat saya lah, saya pernah ceritakan di mana-mana. Ketika hari ini dia, dulu di zaman presidennya Megawatt, dia punya kedudukan yang besar. Dia dibagi driver, dia dibagi kereta. Orang besar, tapi dia sangat amanah orangnya. Apabila ada urusan parti dia, urusan pribadi, dia akan minta kepada drivernya, supirnya itu dihantar ke office dia. Bila habis, sudah habis. Kita sudah sampai sini, saya akan mesyuarat tentang di pejabat parti saya. So, drivernya kata, tak apa, nanti saya hantar saja. Dia kata, tidak, ini urusan parti. Sedangkan kereta itu milik kerajaan. I have no right untuk menggunakannya. Dia kata, tak apa Pak, saya akan gunakan. Tidak. Ingat, kita akan berhadapan dengan Allah nanti di akhirat. Apa yang patut saya jawab di depan Allah kalau saya gunakan kereta ini untuk kepentingan parti politik saya? Maka drivernya pun dia ketakutan, terketak-ketak dia pun. Okeylah Pak, katanya, terima kasih. Dia naik taksi aja atau naik bas. Jadi berita dan
Sebagian wartawan, ini bukan orang, ini malaikat. Kenapa? Itu benda yang sangat aneh bin pelik. Karena biasanya orang kalau sudah punya kedudukan seperti itu, dia akan walap apa saja untuk kepentingan diri. Maka dia dikhianati oleh kawan-kawannya. Begitu. Jadi orang yang jujur, yang amanah akan jadi mangsa pada orang-orang yang khianat. Orang yang khianat mendapat pengat, kadang-kadang dapat pingat. Orang yang amanah selalu kena sengat. Demikian dunia ini sudah terbalik-balik. Zuhurul khianah. Yang berikutnya apa lagi? Kesan buruk dari meninggalkan salat, yaitu berlakunya huru-hara kucar kacir dalam kehidupan masyarakat. Okey, pada individu atau masyarakat ataupun harta. Umpamanya kita sekarang ada qalaq. Qalaq itu maknanya tidak tenang. Jiwa selalu apa? Gelisah. Tidak tenang. Selalu dibayari dengan ketakutan. Kemudian kita memiliki harta pun mungkin orang tidak tenang. Dia bimbang, hartanya dicuri atau dirompak orang. Tidak ada ketenangan. Yang ada za'za'ah. Maknanya za'za'ah itu tidak tenang, gelisah. Selalu dalam keadaan jiwa yang kacau balau, yang takut, tidak tenang, bimbang. Itu disebut za'za'ah. Kesan daripada meninggalkan salat. Masuk masjid pun tidak aman. Masuk masjid pun tidak aman. Jangankan kereta, kasut pun tidak aman. Okay? Mana-mana masjid akan ada peringatan, sila jaga-jaga barang-barang yang berharga milik anda. Okey? Di mana-mana kita, orang nak salat pun tidak tenang. Kalau kita pakai kasut yang mahal pun bimbang. Dia letakkan di corner ini, yang satu corner sana. Bila keluar dari masjid, dia bingung di mana tadi aku simpan, kan? So akhirnya tinggal sebelah. Okay. Dia kata masih dicuri, padahal dia yang lupa simpan. Fa'ala kulli hal, fa subhanallahil karim. Akibat dari meninggalkan salat adanya za'za'ah, tidak ada aman, tidak rasa tenang, baik itu pada diri ataupun harta. Kemudian yang berikutnya apa? Kesan buruk daripada meninggalkan salat. Kasratul i'tidaat. Banyak berlaku orang melanggar hak asasi orang lain. I'tidaat, permusuhan berlaku. Mengambil hak orang lain, menjatuhkan marwah orang lain berlaku. Ini kesan daripada meninggalkan salat. Okey, berbagai-bagai permusuhan berlaku. Dan sekarang kita menghadapi realiti itu. Berpuak-puak, bermusuh-musuhan di antara orang-orang mukminin. Kemudian apa lagi kesan buruk daripada salat yang berikutnya? Antara lain kata para ulama, lahirlah sifat kedekut. Yang tidak mau menginfakkan hartanya itu fi sabilillah, kedekut, dan tidak mau berbuat kebajikan. Orang tak kisah sekarang ni, biar ajalah dia kata. Yang penting diri aku saja. Hidup jadi apa? Selfish. Dia tak ambil kisah apa yang berlaku pada masyarakat. Tidak mau ambil tahu. Itu kesan daripada meninggalkan salat. Kemudian berikutnya apa lagi kesan buruk dari meninggalkan salat? Kurangnya, kalau tidak putus pun, kurang orang berhubungan, menghubungkan silaturahim. Berkurang sekali. Orang tidak berkasih sayang lagi. Orang tidak saling mau membantu, menolong, menasihati. Sekarang orang, jangan masuk campur, biar saja. Nah, itu akibat, salah satu akibat buruk daripada meninggalkan salat. Pada peringkat negara dengan negara pun seperti itu. Kalau ada umat Islam dibantai di satu negara, maka kita dilarang, jangan buat tindakan apa-apa. Itu urusan dalam negara mereka. Saudara kita di Xinjiang, Xinjiang ke Xinjiang? Xinjiang ke? Saya tak tahu cara bacanya, because X itu. Okay. Keturunan apa? Uyghur apa? Jadi mereka sedang dibantai sekarang. Di mana-mana umat Islam ada yang menyuarakan. Okay. Tak tahu di Kuala Lumpur, saya belum dengar, ada tak? Tidak ada di Kuala Lumpur. Belum dengar lah. Tapi di negara-negara lain muncul. Apalagi lah kalau di Jakarta itu biasa,
Jadi mereka sudah membuat at least lah merasakan apa yang sedang dialami kesusahan oleh saudaranya di Cina nun jauh di sana. Jaraknya jauh. Apa yang mengikat? Akidah yang sama. Sama-sama Muslim. Di sini kita tidak ada ya. Kemarin saya salat di Tower 2 di apa namanya? Ya sisi lepas kuliah tu. So saya kata dalam salat ini kita akan baca qunut nazilah. Lepas salat ada orang apa ni? Ya apa ni? Kenapa dia kata ada qunut salat zuhur? Begitulah. Padahal saya bagi tahu qunut nazilah saudara kita sedang dibantai di sana. Ini yang mampu saya buat dan kita buat. Sila aminkan. Tapi ada yang orang pelik. Sebab biasanya qunut waktu subuh. Jadi bila zuhur memang ada sesuatu yang extraordinary. Itu bukan di Jakarta, ini Tawatu ya. Dan kemudian apalagi kesan buruk daripada mengerjakan salat? Su'udzan, buruk sangka antara satu dengan yang lain. Jadi kotor akhirnya jiwa itu. Na'udzubillah. Dan yang terakhir, we don't trust each other ya. Kesannya ialah Muslim dengan Muslim tidak saling mempercayai atau kurang saling mempercayai. Okay? Jadi ini antara kesan-kesan buruk. Oleh itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan supaya dijaga dan dipelihara salat itu hatta ketika kamu dalam keadaan takut. Dalam keadaan ketakutan, baik itu dalam berada di medan perang atau takut daripada sesuatu lah. Salat tetap wajib ditunaikan. Dalam keadaan takut mungkin orang berjalan dia salat. Farijalan. Tinggal berjalan. It doesn't matter. Dalam keadaan itu. Orang sambil berjalan dia salat. Dalam keadaan tertentu. Subhanallah, ada rukhsah dari Allah Subhanahu wa taala. Okay. Nah ini mungkin kebanyakan kita belum membaca ayat ini sebelumnya. Okay. Betapa pentingnya salat ini dalam keadaan apapun juga mesti dilaksanakan. Dalam keadaan khauf, baik itu dalam cara kamu rijalan ataupun rukbanan. Dalam keadaan bahaya dan takut dari sesuatu pun tetap salat ditunaikan, apalagi ketika dalam keadaan aman dan damai. Oleh itu tidak ada alasan dan hujjah bagi seorang muslim meninggalkan salat. Tidak ada hujjah selama dia muslim aqil baligh. Salat satu-satunya syariat yang tidak ada rukhsah dari Allah untuk ditinggalkan, kecuali yang qasar ataupun jama'. Dalam keadaan khauf pun tetap wajib ditunaikan. Farijalan, sambil berjalan. Kita mungkin jarang dalam keadaan seperti itu ya. Maka itu jarang kita melaksanakannya. Bila ada orang melaksanakan salat sambil jalan, sudah pasti diambil gambar oleh orang lain dan tentu mungkin akan didakwa sebagai mungkin aneh, pelik dan sesat. Padahal mungkin dalam keadaan bahaya dia kan, yang kita tidak mengalaminya. Farijalan atau rukbanan, ataupun dalam keadaan rukban, ini berkendaraan pun tetap salat wajib ditunaikan. Kemanapun juga menghadapnya, dan di kerukbanan kendaraan apapun juga. Nah tentu saja salatnya tidaklah sesempurna semacam dia dalam keadaan aman di masjid atau di surau atau di rumah. Tunaikan menurut kemampuan dan keadaan. Tentu saja ketika baik sambil berjalan ataupun ketika kalau berjalan, jika sekiranya dia nak ruku dan sujud mungkin ya boleh dilakukan, lakukan. Jika tidak pakai isyarat. Demikian juga di dalam di atas kendaraan. Dia pakai isyarat, tentu tidak sempurna kan. Orang tidak berdiri, bagaimana anda naik kereta, anda akan salat dilepaskan pula steering itu, lalu anda pun bertakbiratul ihram, kan tidak mungkin itu. Okey, ataupun mungkin pilot ya, atau apa-apa lah, tidak mungkin. Lalu anda duduk umpamanya di atas kendaraan, macam mana anda nak berdiri, macam mana anda nak ruku dan sujud? Tentu tidak sempurna. Lakukanlah menurut kemampuanmu. Antara lain bil isyarat, bil ra'si dengan kepala.
tundukkan sedikit untuk rukuk, kemudian i'tidal, kemudian sujud agak lebih bawah. Begitu selanjutnya. Dan pastikan ketika anda nak sujud umpamanya, pastikan kursi di depan anda itu bagi tahu pada dia supaya dinaikkan sedikit ya. Kita bimbang bila anda semangat salat tiba-tiba kena pula nanti ya. Itu pastikan dan jangan letak di depan anda makanan ya, sebagai tahu kepada pramugari dan pramugari saya akan salat, okey. Jangan sampai ketika salat dia tanya beef or chicken, dia kata both, itu kan kacau. Beef or chicken both, kan kacau. Jadi bagi tahu pada orang, okey, dengan sampai dua-duanya, okey. Fa'ala kulli hal, salat menurut kemampuan bil isyarah. Hatta kita selalu katakan, kata para ulama, ada yang mengatakan hatta isyarah bil ain, dengan mata sekalipun. Yang penting di sini wajib salat itu tetap ditunaikan dalam keadaan apapun juga, baik itu ketika sehat atau semasa sakit, masa bermukim atau bermasa bermusafir, semasa dia berdiri berjalan atau semasa berkendaraan. Okay, di mana-mana saja salat tetap wajib ditunaikan dan tidak boleh ditinggalkan. Dengan wudu. Ada tayamum. Tayamum saja dahulu. Dengan tayamum. Okey. Sebab Allah menyatakan dalam surah 5 ayat yang ke-6, salat kan mesti berwudu atau tayamum. Tayamum itu sama ada kena ketiadaan air atau dalam keadaan tertentu seperti itu. Ada pilihan. Alhamdulillah ya. Tidak sah tetap salat tanpa wudu ya, tanpa bersuci daripada hadas kecil atau hadas besar. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ilal ka'bain. Kemudian wa in kuntum junuban fattahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal gha'id aw lamastumun nisa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba. Itu ayatnya ya. Kalau pakaiannya menajis darah. Ya. Sekiranya tidak ada pakaian yang lain. Okey, sekiranya lah dia dibolehkan juga. Sekiranya tidak ada. Sebab itu dalam keadaan terpaksa, macam mana dia nak membasuhnya misalnya darah, sedangkan dalam keadaan tidak aman, ketakutan dan tidak ada pakaian yang lain. Dalam keadaan-keadaan tertentu alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala telah berfirman secara umum dalam surah, selalu kita rujuk surah 64 ayat yang ke-16, fattaqullaha mastata'tum. Kan begitu? Saya selalu sebut kepada anda dasar agama Islam, bahawa agama ini agama yang mudah. Okey. Surah Al-Baqarah ayat 286. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Al-Baqarah 185. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Kemudian surah 22 ayat yang ke-78, ma ja'alallahu fid dini min harajin. Dan kemudian surah 64 tadi ayat 16, fattaqullaha mastata'tum. Itu ayat-ayat Al-Quran. Lalu baginda SAW ada menyebut dalam hadis yang masyhur selalu kita baca, kata Rasulullah, ya inna hadzal din yusrun. Inna hadzal din yusrun. Sesungguhnya agama ini mudah. Okey, ad-dinu yusrun. Hadis 40 Nawawi ini, ad-dinu yusrun, agama itu mudah. Wala yushadad dina illa ghalabahu. Tidak ada orang yang menyusahkan, memberatkan dirinya dalam beragama ini kecuali pasti dia akan dikalahkan. Dia tidak akan mampu melaksanakannya. Kemudian dalam hadis yang lain mafhumnya yassiru wala tu'assiru. Atau kama qala Rasulullah, mudahkanlah dan jangan menyusahkan orang dalam keadaan apapun juga. Nahmadullah. Okey. Lalu apakah dia perlu mengulang nanti apabila dalam keadaan aman? Di situ ada ikhtilaful ulama.
Maka sebagian besar ulama mengatakan tidak perlu mengulang salatnya. Jadi buatlah menurut kemampuan. Apabila anda berjalan, tentu Allah memberikan kepada anda rukhsah untuk mengqasar ayat salat itu. Di dalam surah An-Nisa ayat 101 Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru minas salah. Ada ayatnya? Ya, surah yang keempat ayat 101 ya. Nah, jadi di situ Allah berfirman, wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru minas salah. Apabila kamu sedang bermusafir di atas muka bumi ini, maka tiadalah salah, tidak berdosa bagi kamu untuk mengqasar salatnya. Kemudian ayat berikutnya apa? In khiftum ayyaftinakumul ladzina kafaru. Seorang bertanya kepada Umar bin Khattab, kita sekarang sudah aman, apakah ayat ini masih relevan? Umar kata, ya fulan, saya pernah bertanya kepada Rasul seperti you bertanya kepada saya. Lalu jawaban Rasul, itu adalah sedekah yang Allah berikan kepada kamu sekalian, maka terimalah sedekah Allah. Nahmadullah, kita bertahmid kepada Allah, agama ini begitu mudah sekali. Yang penting jangan ditinggalkan salat ya, dalam keadaan apapun juga, kecuali anak kecil sehingga baligh, orang yang sedang tidur sehingga ia jaga, dan orang gila sehingga ia sedar. Dan tentu saya ingin menambah yang keempat, ada orang yang tidak kewajib lagi salat bagi dia jika dia mati. Okay. Jadi kalau sudah gol ya tentulah dia sudah meninggal. Taib, na'udzubillah min dzalik. Taib, soal itu sekali lagi tidak ada alasan bagi seorang muslim aqil baligh untuk meninggalkan salat dalam keadaan apapun juga. Taib, fa idza amintum. Selanjutnya di sini fa idza amantum, apabila kamu sudah aman, maksudnya apa? Hilang bahaya tadi, hilang rasa ketakutan daripada musuh dan kembali dalam keadaan seperti sedia kala, dalam keadaan aman maka fadhkurullah kama 'allamakum. Ingatlah Allah di sini, yakni maksudnya di sini yakni syukurilah, sembahlah Allah dan syukurilah ia atas nikmat-nikmat yang dianugerahkan kepada kamu. Antara nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita ialah al-amnu, keamanan. Keamanan itu nikmat dari Allah. Okey. Di dalam surah Quraisy ya, Allah berfirman wa amanahum min khauf kan? Surah Quraisy itu. Lila fi Quraisy ila fiha min al-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Iman itu, aman itu salah satu di antara nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Wa amanahum min khauf. So apabila kamu dalam keadaan aman, hilang rasa takut, fadhkurullah, ingatlah Allah, wa'buduhu, sembahlah Allah, washkuruhu, dan bersyukurlah kepadanya atas nikmat keamanan. Bagaimana cara bersyukurnya? Menjalankan salat itu, menunaikan salat secara sempurna. Tidak ada rukhsah-rukhsah yang lainnya. Itu perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Perintahnya yaitu fadhkurullah kama 'allamakum, seperti mana dia telah mengajar kamu syariat Islam, dan seperti mana telah mengajar kamu tata cara salat ketika kamu dalam keadaan aman dan Allah telah mengajarkan kepada kamu malam takunu ta'lamun, ilmu-ilmu yang tiada kamu ketahui sebelumnya. Baik, kita perhatikan di hujung ayat fadhkurullah tadi, tengah-tengah ayat. So zikrullah di sini bermakna mendirikan salat. Zikrullah bermakna di sini mendirikan salat. Kalimat zikrun di dalam Al-Quran seperti ayat ini fadhkurullah banyak maknanya.
Ayat ini kenapa diterjemahkan fadhkurullah bermakna di sini fasallu bermakna salat? Kerana sedang membincangkan urusan salat. Adapun ada yang bersifat umum fadhkurullah bermakna taatilah Allah. Contohnya umpamanya surah 63 ayat 9, salah satu contoh saja. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Di situ ada zikrullah. Makna zikrullah di situ ayat taatullah. Taatullah. Ketaatan kepada Allah. Wahai orang-orang yang telah beriman, janganlah anak pinak kamu dan harta kamu melalaikan kamu dari mengingati Allah, itu dari mentaati Allah, dari mengingati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Nah, itu umum sifatnya zikrullah di situ. Ada zikir bermakna zikrullah dengan bertasbih, bertahmid, tahlil, takbir. Jadi konsep zikir ini luas. Fadhkurullah, di dalam ayat yang sedang kita baca ni, fadhkurullah bermakna fasallu, maka salatlah kamu secara sempurna sebagai menunjukkan rasa syukurmu kepada Allah yang telah memberikan nikmat aman. Jadi hendak mensyukuri nikmat Allah dengan cara setelah iman ialah salat. Dengan cara salat, menjaga salat fardu, itu salah satu cara menterjemahkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan salat adalah amal iman yang pertama dan utama. Dulu pernah saya sebut bahawa syukur itu dengan cara beramal. Tentu amalan ini banyak, harus meletakkan mengikut priority. Amalan yang pertama ialah amalan yang Allah wajibkan kepada kita. Haqqullah dahulu, baru haqqun nas. Okey, dua-duanya mesti ditunaikan. Dia jangan tanya mana yang lebih utama, tidak, dua-duanya. Bila yang ke atas kepada Allah ditunaikan, maka kesan daripada menjaga salat pasti dia akan memberi kesan baik pada orang itu, dan sehingga ia dapat melaksanakan kewajibannya kepada sesama manusia, iaitu hablum minan nas. Dia interrelated, dia tidak boleh diasingkan. Selama ini kadang-kadang ya kita memahami agama ni secara terpisah-pisah. Orang mungkin perfect nampaknya lah, salatnya perfect sekali, tetapi mulutnya jahat, tangannya jahat. Nabi kata dia bukan muslim yang baik. Dia salatnya bagus sekali, tapi bila berniaga menipu pelanggan. Macam mana ini? Dia salat Masya Allah selalu berjamaah, tapi rasuah berterusan. Ini sekarang ni tengah macam mana ya? Bercelaru orang memahami sesuatu itu secara partly. Nah, itu menunjukkan berarti ini hanya ritual. Dia tidak timbul daripada jiwa yang bersih, daripada keimanan kepada Allah. Bagaimana mungkin orang selepas salat lalu dia merasuah? Mustahil kan? Tapi ini berlaku. Ini berlaku. Jadi sekali lagi ada sesuatu yang salah, yang tidak betul dalam menunaikan salat. Salat dan salat, tetapi ya Allah mengkhianati orang, berbohong, janji, dia menabur janji tapi tidak menepati janji. La ilaha illa anta karim. Situasi umat sekarang sangat bercelaru. Nah, jadi sekali lagi bersyukur dengan cara amal. Ini kalau anda masih ingat surah berapa? Sabah ya, ayat 13 itu. Itu ayatnya di situ. Wa'malu ala Dawud syukra. I'malu ala Dawud syukra. Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Surah 34 ayat 13, di tengah-tengah ayat. Jadi cara bersyukur ini adalah beramal. Amalan yang pertama dan utama apa dia? Salat. Salat itu dahulukan salat sebelum kenduri, ya. Ya, ada kenduri syukur. Salat dahulu. Okey. Baik. I'malu
ala Dawud syukra. Allah Maha mengetahui hamba-hambanya bersyukur kepada Allah dengan melalui amalan itu sedikit sekali. Wa qalilum min ibadiyash syakur. Baik. Kemudian tadi fadhkurullah. Kemudian kama 'allamakum, seperti yang dia telah mengajarkan kepada kamu. Ini apa maknanya ayat ini? Seluruh aktiviti agama mesti berasaskan ilmu yang diambil dari firman Allah dan petunjuk Nabi. Itu kama 'allamakum. Kama 'allamakum. Siapa yang mengajar kamu, yang memberi kamu ilmu agama ni? Allah. Sedangkan guru-guru kita hanya sebagai alat untuk mentransfernya. Padahal sedangkan yang memberikan ilmu kepada kita adalah Allah. Dalam surah Al-Alaq yang kita semua sudah hafal, Allah yang mengajar kita, allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Sebenarnya Allah yang menganugerahkan ilmu. Jadi ilmu salah satu nikmat di antara nikmat-nikmat Allah yang dianugerahkan kepada kita. Dan mintalah kepada Allah ilmu yang sahih, ilmu yang benar, kepahaman yang tepat dan benar, ilmu yang bermanfaat. Jadi Allah lah yang mengajarkan ilmu. Nabi SAW adalah muallim. Dia sebagai alat saja, sebagai guru, muallim, pengajar kepada umat. Salah satu kewajiban Rasul yang Allah bagi tahu dalam surah 364, wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah. Itu dia. Wa yu'allim, itu kalimah yu'allim. Baik, tidak hanya membacakan Rasulullah itu ayat-ayat Al-Quran kepada umat, tetapi yu'allim. Membaca disebut yatlu. Ya. Laqad mannallahu 'alal mu'minin idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim. Yang pertama, yatlu 'alaihim ayati. Tidak hanya sekadar membaca, diikuti dengan apa? Wa yu'allimuhum. Yu'allim dalam bentuk present and future verb. Ta'lim, mengajar orang. Apa yang diajar? Isi kandungan Al-Quranul Karim, syariat yang ada dalam Al-Quran, sama ada akidah, ibadah, muamalah, akhlak dan sebagainya. Dia Nabi yang mengajar. Lalu siapa yang melekatkan ilmu pada minda kita? Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tidak hanya menjadi pengetahuan ya, tapi jadi ilmu. Ilmu ialah pengetahuan yang difahami melalui akal, lalu ia remain di dalam hati menjadi nur. Yang dengan ilmu itu orang akan bercakap, orang akan berbuat. Beza antara ilmu dengan pengetahuan. Pengetahuan sekedar diminda. Saya tahu. You tahu, gue tahu. Tapi ilmu dia akan membawa orang itu kepada kebenaran. Al-ilmu nurun. Ilmu adalah cahaya yang dengannya dia akan mudah baginya meniti jalan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, kama qala Rasulullah dalam hadis yang sudah kita baca, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang meniti satu jalan tujuannya untuk menuntut ilmu, maka Allah mudahkan baginya jalan menuju syurga melalui ilmu. Baik. Kama 'allamakum tadi, Allah lah yang mengajarkan kita, memberi kepada kita ilmu. So nahmadullah, kita bertahmid kepada Allah Subhanahu wa taala atas karunia berupa ilmu tadi ya. Oleh itu Rasul selalu berdoa antara lain, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma ya Allah, infa'na ma 'allamtana, manfaatkanlah apa-apa yang telah Engkau ajarkan kepada kami. Infa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, dan ajarkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Itu doa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Anda semua sudah tahu doa itu. Dan kemudian ma lam takunu ta'lamun, Allah mengajarkan kepada kamu apa-apa yang belum kamu ketahui. Ini menunjukkan apa? Ilmu itu tidak ada limitnya. Ilmu tidak ada limit. Oleh itu makin tahu makin tidak tahu.
kata Imam Malik rahimahullah, barang siapa yang mendakwa dirinya sudah tahu, fahuwa jahil. Sebetulnya dia orang jahil. Maka itu para ulama, orang-orang yang dahagakan ilmu, tak pernah merasa cukup dan puas. Itu para ulama selalu mencari ilmu sepanjang hayatnya, baik itu secara formal atau informal. Itu akhlak para salafus saleh, selalu belajar. Anda membaca tentu dalam surah Al-Kahfi kisah perjalanan Musa mencari ilmu kepada Khidir. Musa itu siapa waktu itu kedudukannya? Rasul, seorang rasul, tetap diperintah oleh Allah untuk mencari dan menuntut ilmu. Begitu jauh sekali seorang rasul. Lalu apakah kita merasa cukup dengan apa yang ada? Malulah kepada Rasul Allah itu. Subhanallah ya karim. Terus mencari ilmu, dahagakan ilmu. Karena ilmu adalah sesuatu yang memberi manfaat di dunia dan di akhirat. Bahkan antara amalan yang dilakukan oleh seseorang, walaupun yang melakukan itu sudah meninggal dunia, amalannya, pahala amalan dia itu tetap mendatanginya di alam barzahnya, yaitu ilmu yang diambil manfaat oleh orang lain. So malam takun. Kemudian berikutnya banyak ya perkara yang belum kita ketahui. Malam takunu ta'lamun. Oleh itu, baik kita sebagai individu jangan merasa diri serba tahu atau sudah tahu. Begitu juga orang lain janganlah menganggap si fulan ini serba tahu, sehingga kalau Anda bertanya lalu dia tidak mampu menjawab, mungkin Anda akan marah. Katanya dia ni orang alim, rupanya dia tak tahu apa-apa. Imam Malik rahmatullahi alaih ditanya oleh seseorang. Dia datang jauh dari kampung. Dia membawa 40 pertanyaan dari orang kampung dia menuju ke Madinah, dan ulama besar ketika itu ialah Imam Malik bin Nu'man rahimahullah, dan ditanya 40 pertanyaan. Dalam satu riwayat beliau menjawab hanya mampu 9 pertanyaan, atau dalam riwayat yang lain hanya 4. Yang lainnya beliau selalu mengatakan la adri, saya belum tahu. Saya belum tahu. Sungguh kecewa orang yang bertanya ini. Kami telah mendengar selama ini Imam Malik adalah imam yang grand syekh, yang hebat sekali. Rupanya hanya mampu menjawab 9 atau 4 pertanyaan dari pertanyaan yang saya tanyakan kepada anda. Kata Imam Malik, ya fulan, tolong kamu bersiap sedia untuk balik ke kampung kamu, bagi tahu kepada orang kampung kamu, Imam Malik itu rupanya orang yang jahil. Kamu bagi tahu ke sana. Dia tidak rasa malu. Kalau dia tidak tahu, itu menunjukkan bahawa yang serba tahu kan hanya Allah. Bagaimana adab para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in bila ditanya oleh Rasulullah suatu, umpamanya mal ghibah ayy yaumin hadza, banyak pertanyaan Rasul kepada para sahabat. Selalunya para sahabat apa jawabnya? Allahu wa rasuluhu a'lam. Itu adab dalam menuntut ilmu. Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Jadi menunjukkan bahawa manusia itu tidak ada yang perfect ilmunya. Apalagi sistem pendidikan kita hari ini, di mana ilmu sudah diperkecil ya. Satu bidang kecil sampailah mungkin yang terkecil sekali. Lalu dia mungkin doctorate ya dalam bidang itu saja. Dia tidak tahu bidang yang lainnya. Dokter yang spesialis pun seperti itu ya. Dia spesialis dalam bidang ini, belum tentu dia tahu bidang yang itu. Begitulah selanjutnya ya. So kawan saya Dr. Nasir di Jakarta, mestinya hari ini dia datang. Semalam di SMS kita boleh datang. Satu kenapa? Pokoknya beliau kena darah denggi kan Pak. Di Jakarta macam mana nih dokter kena denggi? Sebenarnya dia gaini. Dia tidak. Subhanallahil karim. Jadi maknanya itu begitu. Saya kata ada yang merawat ya orang lain, walaupun dia itu dokter spesialis, tapi dia spesialis dalam gynekologi dia kan. Jadi dia tidak tahu apa asal itu. Jadi di situ saya bertasbih subhanallahil karim. Jadi oleh itu please do not expect
seseorang itu serba tahu. Salah itu. Sebab kalau begitu Anda nanti akan kecewa apabila orang yang Anda expect dia tahu, tiba-tiba dia menjawab saya belum tahu, mungkin Anda akan kecewa. Imam Syafi'i rahimahullah ditanya oleh orang, dia menjawab, bagi saya masa sebulan. Dalam riwayat yang lain mengatakan 1 tahun untuk menjawab pertanyaan Anda. Karena mereka bimbang, jawaban seorang alim akan didengar, diterima, pakai oleh yang bertanya. Nanti kata para ulama, inzilaqul lisanil alim asyaddu min inzilaqir rijl. Salahnya jawaban seorang alim lebih teruk kesannya daripada kaki yang terkeseliuh. Kalau kaki kita terkeseliuh, dia bengkak seminggu lah paling lama. Tetapi lisan seorang alim yang mengajar dia salah, dia mungkin bergenerasi-generasi yang mungkin tidak dapat lagi ditarik balik. Demikian adab para ulama kita, selalu mereka punya adab yang begitu mulia. Dan kadang-kadang bila menjawab pun di hujungnya akan mengatakan Allahu a'lam, Allah lebih mengetahui. Jadi ini malam takunu ta'lamun. Kerana banyak perkara yang belum kita tahu, maka mintalah kepada Allah supaya sesuatu itu ditambah-tambah. Apa dia? Rezeki, betul. Umur, betul. Ilmu, nak minta rezeki aja, yang ada pun tak habis lagi. So minta ilmu. Dalam surah Taha ayat 114 itu doanya. Wa qul ya Muhammad, berdoalah kamu, Rabbi zidni ilma. Itu ayat. Kata Ibnu Katsir, Allah tidak menyuruh Rasul agar selalu meminta kepada Allah sesuatu itu diperbanyak, ditambah-tambah, melainkan ilmu. Nah, kita ilmu sudah rasa cukup. Apa yang selalu kita minta supaya ditambah? Betapa tamaknya kita. Okay? Sekedar rezeki. Kalau ada pun kemudian kedekut. Padahal ilmu. Nah, kita Muslim umumnya dan kita khususnya di sini, kita umat kita di Malaysia khususnya, ni apa yang saya observe, mungkin saya salah. Kita belum suka ilmu. Ada orang bahkan mungkin tak kisah dengan ilmu. Na'udzubillah, menjadi orang yang benci terhadap ilmu. Membaca jarang sekali, malas sekali. Padahal hendaknya kita menjadi seorang yang alim, ataupun jadi talibun ilmi, atau jadi mustami'an, atau muhibban lil ilmi. Jangan jadi yang kelima, orang yang benci pada ilmu. Baik, coba kita disiplinkan diri. Katakan pada diri bahawa saya belum tahu apa-apa. Banyak yang belum saya ketahui. Dengan demikian akan mendorong kita untuk mencari sumber-sumber ilmu dan bertanya kepada mereka yang lebih tahu. Fas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah oleh kamu orang yang pakar, yang alim, jika kamu tidak mengetahui. Tidak dalam surah 21, surah 16, saya cari sendiri. So itu sajalah untuk pagi hari ini. Ada apa-apa pertanyaan, fal yatafaddal. Kalau ada berapa minit lagi? 2 minit, 3 minit. Tafadhali. Solat duduk, kalau orang tu dia duduk, ni solat wajib. Kalau duduk kan, kadang-kadang orang tu dia boleh lagi jalan-jalan. Dia lagi jalan boleh, tapi dia solat wajib, duduk, dia duduk. Dia tak boleh. Dia tanya dulu sebabnya, mungkin dia, wallahu a'lam, mungkin dia tulangnya bila berjalan dia boleh lurus. Tapi iya, tapi apabila salat mungkin dia tidak boleh itu, ya. Mungkin dia Iron Man, dia tak ada apa namanya itu, terus tanya dulu pada dia. Okey. Mungkin ada orang jenis itu memang, ya, ada hamba Allah yang saya perhatikan dia berjalan okey, tapi apabila dia salat, dia dalam bab salat umpamanya bila duduk dia tidak boleh lurus, okey. Itu sebenarnya selama memang ada hujjah ataupun uzur seperti itu, dia ma'fu, dimaafkan, kerana berjalan hanya berdiri, mungkin kebanyakan.
Ya, semestinya dia buat ketika dia berdiri, bermula berdirilah, kemudian dia duduk. Ya. Dua keadaan, tak ada masalah. Berdiri dahulu, kemudian nanti dia duduk. Itu dua keadaan. Sebab ada hadis Rasul dalam bab salat berdiri ini, nanti anda rujuk kitab sifat salat Nabi. Orang mendirikan salat ini kan, yang pertama Rasulullah menggalakkan, dan dalam Al-Quran pun menyebut aqimu, maknanya berdiri, aqimus ya. Maka salat secara qiyam lebih aula, lebih utama dan banyak pahalanya daripada orang yang salat secara duduk. Orang yang duduk pahalanya lebih baik daripada orang yang berbaring. Orang yang berbaring lebih baik mungkin salatnya banyak pahalanya daripada orang yang pakai isyarat mata, tangan dan kepala. Orang yang pakai isyarat lebih banyak pahalanya daripada orang yang disalatkan orang lain. Okay. Sudah habis lah di situ kan. Jadi itu melihat kepada apa peringkat ya. Mana yang dia mampu lah Nah, seperti Hudzaifah kalau tidak salah ya. Ya Rasulullah, andi buasir, saya ada penyakit buasir. Kaifa usalli? Kata Nabi SAW, salli qiyaman. Berdirilah kau salat sambil berdiri. Fa in lam tastati', jika kamu tidak mampu, kata Nabi SAW, salli qu'uda. Fa in lam tastati' salli muttaji'an. Muttaji'an maknanya sambil berbaring. Baik. Jadi itu kemudahan alhamdulillah yang diberikan Allah. Apabila kita solat, yang kita boleh berdiri. Berdirilah, yes. Bolehlah duduk. Iya. Baik, itu bergantung kepada istighfar. Orang yang salat duduk, dia nak sujud, dia taruh macam yang kamu ini seperti ini. Dia tidak sujud atas angin tau. Ya, yang pastinya tadi mastata'tum. Fattaqullah mastata'tum. Okey. Bertakwalah kamu kepada Allah sekedar dan mengikut kemampuanmu pada masa itu. Itu kan kaedah. Kaedahnya di situ dia bersujud atas benda, tidak sujud atas angin. Di atas benda baik. Wallahu alam, tetapi itu tidak ada masalah. Wallahu alam. Maka itu istita'ah lah menurut kemampuan. Ya deh. Salah sunat rawatib. Pertanyaannya macam mana? Betul atau tidak ada salat sunat rawatib gitu? Mengikut sunnah Rasul. Oh. Apa ada dalil salat sunat rawatib ditunaikan sambil duduk ya? Secara duduk. Wallahu alam, saya belum come cross to that matter lah. Tapi yang ada yang namanya salat, baik itu yang wajib ataupun yang sunnah, ditunaikan secara berdiri yang aula. Kecualilah mungkin saja Nabi menunaikannya misalnya ketika itu mungkin dia rasa sakit, boleh saja. Tetapi pada asalnya salat itu baik yang wajib atau yang sunnah ditunaikan secara qiyam. Wallahu a'lam. Baik. Apa dia? Salat menghormati waktu. Tanya kepada, dari mana dengar? Tanya kepada orang yang menyebutkannya. Jadi yang pasti tadi baru kita baca, dalam keadaan berjalan atau berkendaraan pun salat tetap wajib ditunaikan. Setakat yang saya tahu, wallahu alam, tidak ada istilah menghormati waktu, itu tidak ada. Wallahu a'lam. Ya, ada ikhtilafun ulama tentang jarak ataupun masa berapa lama kita boleh mengqasar ataupun menjamak ya. Anda rujuk kitab Subulus Salam ya. Rujuk kitab Subulus Salam juzuk yang kedua dalam bab salat qasar dan jamak. Okey, Anda
ada Dr. Abdul Yasin sudah menulis itu pandangan-pandangan para ulama ya. Ada belasan pandangan tentang jarak, kerana memang ataupun masa Nabi sendiri SAW apabila bermusafir, jarak ataupun masa baginda bertinggal di satu tempat itu berlain-lainan. Ada 20 hari, ada yang seminggu, ada yang 3 hari. So that is why banyak pandangan para ulama kena merujuk kepada praktikal yang pernah dibuat oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik. Bacalah kitab tersebut. Wallahu a'lam. Terima kasih. Aku qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu alaihi wa sallam.